tơlơi Jrai. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Kơ anai kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Yua kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu tŭ ngă sat kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih pơgŏ lui tơlơi đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Laih anŭn tơdah ta ƀu lui taih laih anŭn krư̆ amăng sang krư̆. Hăng tui anŭn mơ̆n ñu hiăp glaĭ kơđai glaĭ tơ̆ng ƀlŏr. Laih anŭn laĭ ƀing tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga lui tơlơi đaŏ. Laih anŭn đuaĭ nao kah Tin Lành Phúc Âm. Laih ƀing mơnuih đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm tŭ tơkă mă, laih anŭn kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga nao mŭt kah ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo dua hrơi rơgao kâo hmâo ƀuh laih anŭn lăm trang web police công an huyện Chư Pưh, laih anŭn ñu hmâo ră ruai, laih anŭn tơlơi sat ƀai kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, kơplah mông anŭn ñu hmâo ră ruai tui anai, laih anŭn kah tơpul Tin Lành Phúc Âm, kah tơring plơi Tuat, xã Ia Sơm, huyện Krông Pa, laih anŭn hmâo tŭ, laih anŭn ƀing mơnuih kah đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, yua kơ ră anai ñu lui tơlơi đaŏ, laih anŭn kiăng mŭt kah Tin Lành Phúc Âm. Hăng tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn amăng mơ̆t lơ 31 blan 8 thŭn 2022, laih anŭn hmâo ƀing mơnuih kah xã Ia Sơm hmâo tŭ tơkă mă ƀing tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga yua kơ lui đaŏ kiăng mŭt nao kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm. Mơ̆n amăng mơ̆t laih anŭn 31 blan 8 thŭn 2022, lăm tơring xã Ia Sơm hmâo pơgơ̆r pơjing hăng pơƀut laih pơjơnum hrŏm hơbĭt yua kơ hăng tơlơi đaŏ kah Tin Lành Phúc Âm kah ƀuôn Tap, xã Ia Sơm, laih anŭn huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Amăng klăm mơ̆t anŭn jing ñu tơkă ƀing mơnuih lui đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, laih mŭt glaĭ Tin Lành Thuần Túy. Tui anŭn mơ̆n pô anăn tơpul kiaŏ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga đưm đưm đă ră hlâo lĕ Ksor Duy, laih thŭn tơkeng ñu 1984, laih ƀiădah anŭn anăn hmâo iâu phara Ama Ƀuôn. Anih dŏ ƀơi ƀuôn Tuat, jing ñu xã Ia Sơm, huyện Krông Pa. Hăng tui anŭn mơ̆n, pô jing ñu pô pơgơ̆r, pô wai lăng sang Ơi Adai Ksor Nin, jing ñu pô wai lăng sang Ơi Adai anŭn jing ñu kiăng, laih anŭn Ksor Duy, laih mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn amăng Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm kơ ƀing ñu, laih hăng ƀuôn krong kiaŏ tui pháp luật nhà nước chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam, laih tui hluai hăng kơnuk kơna Yuan pơgơ̆r, laih kah gŭ, dŏ kah gŭ kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin. Kơnuk kơna ngă kiăng hơget laih anŭn Ksor Duy kiăng ngă tui anŭn. Hrup anŭn mơ̆n Ksor Nin ñu kiăng laĭ pơthâo kơ Ksor Duy kiăng lui kơ abih bang hăng tơlơi đaŏ Đêga, kơñăm nao tơlơi đaŏ kah Tin Lành Phúc Âm, ƀiădah Tin Lành miền Nam Việt Nam. Tơdah hăng ngă rơgao hăng tơlơi soh, laih anŭn ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna. Jing hrup anŭn mơ̆n, jing Ksor Duy anai či arăng či mă laih hăng krư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ta kiaŏ tui ƀuh hăng tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup hăng Ksor Duy anai kah plơi ƀuôn Tuat, xã Ia Sơm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ñu hmâo pơdah laih anŭn ƀing kơnuk kơna iâu gơ̆, laih anŭn pơdah tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn pơdah hiư̆m pă tơlơi tui kơ ƀing ñu kiăng pơgŏ gơ̆ lui tơlơi đaŏ, samơ̆ tơl ră anai. Laih anŭn tơl mŭt kah Tin Lành Phúc Âm, samơ̆ kơnuk kơna klâo hŏk. Laih mă anŭn pơdah yua djŏp plơi djŏp pla, laih anŭn kiăng phung djuai ania kơ ƀing ta pơkŏn pơkŏn kiăng lui hĭ tah prah. Ơ met wa ayŏng adơi, laih anŭn ta ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, tui Ksor Duy anai. Laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih gơ̆ kah plơi Tuat, laih xã Ia Sơm, gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai gơ̆ hmâo ngă soh samơ̆ mă gơ̆, taih gơ̆, krư̆ gơ̆, laih anŭn pơgŏ gơ̆ kĭ lui tơlơi đaŏ, laih tơdah gơ̆ ƀu kĭ taih laih čăm pĕng hnua, krư̆ amăng sang krư̆. Ơ met wa ayŏng adơi, hăng tui anŭn mơ̆n ƀing Yuan kơnuk kơna Yuan klin cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, ñu ƀu brơi ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă jơnap jơnơ̆ng, laih bưp mŏ bơnai, ƀiădah anŭn ñu ƀu brơi ta nao pơ anai pơ adih ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, mông anai ih ƀuh laih rĭm čô ană mơnuih kơ ƀing ta, laih phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn ta kiăng rơngai tơlơi đaŏ kơ ta pô, pơpă anih anŏk kơ ta nao ta ai ta pô. Samơ̆ kơnuk kơna ñu ƀu brơi ôh tŭm tơlơi ta kiăng, met wa ayŏng adơi ah. Ñu kiăng kơ ƀing ta đaŏ kơ ƀing ñu, ñu kiăng kơ ƀing ta kơkuh rup drah, laih ñu kiăng kơ ƀing ta, laih anŭn kah gŭ tơngan kơ ƀing ñu, bruă hơget ñu laĭ kơ ƀing ta, laih ta tui gưt kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆ng Ksor Duy ră anai, ƀiădah gơ̆ ƀu anăm eng, ƀu anăm săn kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu taih, laih anŭn dơ̆ng, yua anŭn yơh gơ̆ lui hĭ tơlơi đaŏ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam. Hăng tui gưt, hăng mă bruă kơ abih bang tơlơi hơdip lăm sang Ơi Adai Phúc Âm. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah Ksor Nin jing pô wai lăng sang Ơi Adai, laih anŭn kiăng mă bruă tui kơnuk kơna Yuan pơđar kơ ƀing ñu. Tơdah Ksor Yui kơ ngă ƀu djơ̆ sĭt nik mơ̆n ñu či laĭ pơ công an laih anŭn kiăng ngă tui anai ngă tui adih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ră anai ta hmâo ƀuh laih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă lu tơlơi sat ƀai. Brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, kiăng lui pơgŏ, lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng lui kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng mă bruă kơ ñu. Laih mŭt lăm kai tơngan kơ ñu, pơpă ñu đar ta nao, ta khŏm nao, pơpă ñu đar ta dŏ, ta khŏm dŏ. Hăng tui anŭn mơ̆n ta ƀuh hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn kơnuk kơna, ƀiădah tơlơi phiăn kơnuk kơna čar pơkŏn, wơ̆t hăng UNHCR, pơdjŏp anih anŏk, laih anŭn ñu ƀu kiăng pơgŏ ta lui tơlơi đaŏ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta tui anŭn lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo thâo krăn laih chính quyền, ƀiădah đa Yuan pia chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo lu mơta, ñu pơgŏ kơ ƀing ta, ñu huĭ kơ ƀing ta, hmâo tơlơi hluh, tơlơi kơnâo, laih hrăm pơ mơ̆ng pô hră kơ Ơi Adai. Huĭ ta pơgăr kơ bruă kơ ƀing ta ngă, laih anŭn huĭ ta mă klĕ lŏn čar kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ta ƀar lŏn tơnah ah. Mông anai ih ƀuh laih ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀing Yuan klin tŭn kơ ta ƀu hmâo anih rơbat, ƀu hmâo anih hmua, ƀu hmâo hla đang, laih ƀu hmâo tơlơi anai adih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi abih bang bruă ta kiăng gir run, laih kơ abih bang bruă ră anai kiăng hmâo pran sa pran sa jua. Mă bruă kơ tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta kiăng đĭ ai tui dơ̆ng, laih hrup anŭn mơ̆n anăm hmư̆ ôh tui Ksor Anin, laih anŭn plư Ksor Yui ră anai, laih tơl Ksor Yui ñu hmâo păt glaĭ gah Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm, lui hĭ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Yua dah ƀu anăm săn kơ ƀing kơnuk kơna ñu ngă, yua dah ƀu anăm săn ƀing pôlis cộng sản ñu taih. Tui anŭn mơ̆n, laĭ gơ̆ tŭ lui mă, laih anŭn tơlơi đaŏ gơ̆ nao gah Tin Lành Phúc Âm. Dah ƀing ta thâo hluh, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă krua thâo đĭ kơyâo, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn ta mă krua, laih anŭn ta pơđĭ, laih kă hrĕ gơ̆, hiư̆m pă lĕ gơ̆ ƀu mŭt amăng kơyâo anŭn lĕ. Hrup anŭn mơ̆n lah tơlơi đaŏ ƀing ta ră anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Laih anŭn ta đaŏ kơ kiăng ta kiăng tui hluai ta đaŏ, djŏp anih anŏk samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan klin cộng sản ñu ƀu tŭ ôh kơ ta met wa ayŏng adơi ah. Ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơgŏ kơ ƀing ta lui tơlơi đaŏ djŏp anih anŏk, ñu kiăng lui hĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, yua kơ ñu huĭ kơ ƀing ñu rơngiă anih hmua hla đang, laih huĭ rơngiă sang anŏ kơ ñu. Hrup anŭn mơ̆n ñu ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, djŏp anih anŏk ta kiăng thâo hluh bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai lăm čar Dăp Ngư. Tơdah ƀing ta hmư̆, brơi ƀing ta laih anŭn gir run, lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, laih kiăng thâo krăn ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu ƀu tui hrơi met wa ayŏng adơi, ñu ƀu tui mông, ñu ƀu tui thŭn, hrup ƀing ta mĭn ôh. Yua kơ ƀing ñu hmâo prăk, hmâo kăk, yua kơ ƀing Yuan klin ñu hmâo tơlơi tui, ñu ngă mơta ƀlŏr lĕč, laih anŭn pơ truh pơ anih anŏk quốc tế adih. Samơ̆ bơ kơ ta, khua ƀu hmâo, laih anŭn tơlơi pơgăr ƀu djơ̆, laih mă bruă, lu pơneč tơdruă, laih pơčah tơdruă, laih anŭn pơmuañ tơdruă, laih anŭn pơdjai tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Hơget tơlơi hrăm kơ ƀing ta ră anai mơ̆ng tơlơi kâo pơr. Tơdah ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao, brơi ƀing ta gir. Tơdah ta dŏ amăng čar Dăp Ngư, brơi ƀing ta hruh har pran jua kơ ƀing ta. Mă bruă kơ Ơi Adai hiam klă, laih anŭn gir rơbat tui hăng gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Yua dah kơ abih bang tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, lu tơlơi đaŏ biă mă, laih lu rơnŭk ră anai tơlơi rŭng răng prŏng, samơ̆ brơi ta đaŏ, gir tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn Ơi Adai ñu yap sa hrơi tơdơi ƀing ta či ƀuh plei hiam kơ Ơi Adai. Samơ̆ wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ta ră anai tơdu wơ̆t, yua kơ tơlơi huĭ hyưt, yua kơ ta sa čô ană mơnuih tŭ hơdip ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ abih bang ta kơnang kơ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta gir wơ̆t hăng ƀing ih wơ̆t kâo pô. Djŏp anih anŏk ta nao ta rơbat hăng anăn Ơi Adai. Laih kơjăp, laih tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta anăm lui ôh. Mơ̆ng tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta sa hrơi ih či ƀuh hăng tơlơi lŏn pơpư̆, čư̆ mơgơi, laih anŭn tring trang, tar ƀar lŏn tơnah hmâo tơlơi truh. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ta či bưp hăng tơlơi mơnơ̆ng hơget pơ anăp adih ñu či hmâo tơlơi pơplih. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, tơdah hlơi đaŏ tơpul kơ ƀing ta, ta či tŭ kă mă, tơdah ƀing ƀu hmâo đaŏ, ta či rơngot kơ ƀing ñu, yua kơ bĕ hăng triu arăng či pioh pơ pơkŏn pơkŏn sa hrơi tơdơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai hơ̆k mơak, ƀiădah anŭn mơguah anai, tơlơi kâo pơr, laih anŭn kâo kiăng ƀing ta, laih anŭn djă kơjăp, wơ̆t kâo pô, wơ̆t ƀing ih ta gir iâu laĭ tơdruă, laih kiăng đĭ ai tui abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng mơguah anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, bơni lu ƀing ih hmâo krăp hmư̆.